Shalom saudara-saudari yang dikasihi Tuhan. Selamat bertemu kembali dalam sesi renungan harian. Tajuk renungan kita pada pagi ini ialah saling bersabar. Sebelum itu, mari kita berdoa. Bapa kami yang berada dalam kerajaan syurga, terkuduslah namamu. Ampuni segala dosa kami. Kami tahu kami manusia yang penuh dengan kelemahan. Puji dan syukur atas segala penjagaan-Mu, dan pada pagi ini kami dapat bersama-sama mendengar renungan pagi. Kami serahkan doa ini dalam nama Yesus yang telah menjadi juru selamat dan penebus kami semua. Amin. Ayat kunci kita pada pagi ini terdapat di dalam Kolose 3 ayat 9 dan 13. Jangan lagi kamu saling mendustai, kerana kamu telah menanggalkan manusia lama serta kelakuannya. Sabarlah kamu seorang terhadap yang lain, dan ampunilah seorang akan yang lain, apabila seorang yang menaruh dendam terhadap yang lain. Sama seperti Tuhan telah mengampuni kamu, kamu perbuat jugalah demikian. Dalam buku Kolose, Paulus meneruskan perintahnya, yaitu terhadap yang lain, yang dia ingin sungguh-sungguh lihat terjadi dalam semua gereja. Dia mengatakan dengan jelas, kita harus jangan saling mendustai, kerana kita telah menanggalkan manusia lama serta kelakuannya. Sekali lagi di sini Paulus menekankan pentingnya pertaubatan sebagai dasar transformasi daripada kehidupan berdosa yang lama kepada kehidupan baru yang saling mengasihi dan mengambil berat antara satu sama lain. Daripada mendustai antara satu sama lain, Rasul itu menggesa kita untuk saling bersabar, saling mengampuni sama seperti Kristus telah mengampuni kita. Kemudian dia memberikan satu perintah, kamu perbuat jugalah demikian. Kita harus terlebih dahulu mengalami pengampunan Tuhan yang penuh kasih sebelum kita benar-benar menurut perintah untuk mengampuni orang lain. Seseorang yang merasa bangga yang mereka telah mencapai tahap kesempurnaan Kristian yang tinggi mempunyai pengampunan yang sangat kecil. Seseorang yang telah benar-benar mengalami pengampunan akan direndahkan di hadapan Tuhan, dan dengan itu akan bersedia untuk memperlakukan orang lain dalam cara belas kasihan yang sama sebagaimana mereka telah diperlakukan. Saya masih ingat dengan jelas pengalaman saya mengampuni ayah saya sendiri yang merupakan seorang pemabuk dan telah menjadikan kehidupan ibu dan adik-beradik saya menderita. Ketika usia akhir remaja saya meninggalkan rumah dan mempunyai hati yang ingin memberontak terhadap ayah saya. Hanya setelah Tuhan mengampuni dosa-dosa dan perangai saya yang tidak menentu, barulah saya bertekad untuk memberikan pengampunan yang sama ini kepada ayah saya. Saya mampu mengatur bersama dengan adik-beradik saya untuk membeli satu set TV warna yang baru sempena Krismas untuk ayah saya. Saya tidak layak menerima kasih karunia Tuhan, dan ayah saya tidak layak menerima satu set TV warna. Hanya kasih karunia Tuhan saja yang boleh membuatkan kita benar-benar bermurah hati terhadap orang lain.
Sekian saja renungan kita pada pagi ini. Kiranya berkat Tuhan berlimpah kepada kita semua. Marilah kita saling bersabar. Marilah kita tidak menaruh dendam terhadap yang lain. Dan marilah kita mengampuni terhadap satu dengan yang lain. Mari kita berdoa. Tuhan Bapa kami yang dalam kerajaan syurga, terpujilah nama-Mu. Ampuni segala dosa kami. Terima kasih Engkau telah memberikan kami pelajaran yang sangat baik, dan biarlah itu menjadi satu panduan untuk kami sepanjang hari ini. Terima kasih juga sudah memimpin kami dalam roh dan kebenaran. Kami serahkan doa ini dalam nama Yesus yang telah menjadi juru selamat dan penebus kami. Amin.